Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Ӕмӕ цыбыртӕй базонгӕут абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Дзуапп дӕтдзысты ныры дуджы ӕппӕт домӕнтӕн. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта милицийы сӕрмагонд къорды казармӕты арӕзтад. Куыстытӕ цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Республикӕйы районтӕм уадзынц цифрӕйон телеуынынад. Ног азмӕ стӕм цӕттӕ. Театралон фӕзуатмӕ ӕрластой рӕсугъд ӕмӕ хихджын заз бӕлас. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн Конституцийы боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕу, цытджын Владимир Владимиры фырт, айс мын мӕ зӕрдиаг арфӕтӕ ацы национ бӕрӕгбоны, Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы бонмӕ. Ацы бон у бӕстӕйы иудзинады символ. 1900 ӕртыккӕгӕм азы 12 декабры бындур ӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы рӕзтӕн, куыд суверенон паддзахад, афтӕ. Абон Уӕрӕсе ӕмбӕлы ӕнӕпрецедентон ӕндӕвдад ӕмӕ геополитикон зындзинӕдтыл. Ацы цытджын бон дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстытӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма Уӕрӕсейы Конституцийы боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустинӕн, Совет Федерацийы Сӕрдар Валентина Матвиенкойӕн, Паддзахадон Думӕйы Сӕрдар Вячеслав Володинӕн, Ӕдасдзинады Советы Сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведевӕн, Фӕсарӕны хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн ӕмӕ Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкойӕн. Ног ныры дугӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уавӕртӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды казармӕты арӕзтады проект дарддӕр ӕххӕст цӕуы. Куыстытӕ цы темптӕй цӕуынц, уый абон бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радтой лӕмбынӕг хыгъд арӕзтады этапты фӕдыл. Президент баззад райгондӕй. Бӕстондӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды къазармӕты арӕзтад куыд цӕуы, уый. Йӕ балцы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта арӕзтадон фӕзуат, ӕрзылд фидӕны къазармӕтыл, ӕрфарста куыст куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Бӕстыхайы ныридӕгӕн фесты ӕмбӕрзӕн куыстытӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ сӕвӕрдтой пластикон рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Én куыстытӕ Кӕд нӕ боныгъӕд бахъыгдарат, мидӕмӕ бахудтыстӕм, мидӕгӕй сӕгуыст налӕго, мидӕгӕй оротчыстӕм офт. Материалы обеспеченистам, шофаршы. Главный огъуысты бын Фаршы, адӕмы фарсы. Окушкотӕ, фаршы бӕргӕ. Проекты разамонджытӕ президентӕн радзырдтой арӕзтады ныртӕккӕйы уавӕр, ӕмгъуыдты ӕмӕ кӕронмӕ бахӕццӕгонд этапты тыххӕй. Банысан ӕрцыд, куыстытӕ фыццаджыдӕр кӕй ӕххӕст кӕнынц бынӕттон кусджытӕ. Электрикӕ меститӕ сты, нӕхиуӕдӕн сты, сантехниктӕ нӕхиу, рудзгуытӕ ӕрсисвӕрдтон дӕр нӕхиуӕдӕн сты. Молодцы сутилы. Зӕрдӕджы рай, мӕнӕ мойырдӕг луфӕлӕ. Тотал ноджы рӕсугъддӕр. Фӕлӕ смох мӕнӕ по срокам, мӕнӕ куыддӕриддӕр базыдтам. Невозможности бынкъума фӕуӕд. Тоже я с опережением графика. Мӕлмӕнӕ бӕрӕг у рӕстӕджы тыххӕй качествон способы. Невозможно хӕстон бӕстыхӕстына хӕстон ӕфсымӕртӕ ӕмӕ сын уымӕ Къазармӕ дзуапп дӕтдзӕн профилон объекты ӕппӕт нырыккон стандарттӕн. Дӕлхайады хӕстонтӕй алы ротӕйӕн дӕр уыдзӕн йӕхи сӕрмагонд кусӕн цӕрӕн блок. Площади кузовну похизан. Олкаман хикоптюр кахидушев. Тимахи бохизан олкамандар шеппорт ворджуджин бения олорутома хишан ворджуджини хишан бохизан. Гаглойты Алан раппӕлыд бакӕнгӕ куыстыты гъӕдӕй. Бахахх кодта барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн аккаг уавӕртӕ аразын кӕй у сӕйраг паддзахадон приоритеттӕй сӕ иу. Мохатчыгӕн максимально просто день в день расстройкан яхи срокта избитонан яхи суреттӕ матчыгӕн сӕну куыддӕр срокофты ӕндӕр. Охам чыбыр рӕстӕгмӕ охам зони самое моюхот мозаган бня зах разметка кодтам. Hogy hol vesztem, Стыр уыди, фӕлӕ хой ой шыдӕр джурошевджин нигъӕр ничи уыд. Объект арӕзт цӕуы президенты куырдиатмӕ гӕсгӕ, ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй спайда кӕнгӕ ӕмӕ арӕзт у дӕлхайы кусджыты службӕ ӕмӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Президент бузныг загъта аразджытӕн снысангонд хӕстӕ сӕххӕст кӕнынмӕ бӕрнон ахаст кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Иууылдӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕнӕ хосы лӕппуты онгмӕ чидӕриддӕр мӕнӕ хом фыдӕбон кӕны Павлуткӕ ӕрзӕбул бынӕттон лӕппутӕ дам сты. Ӕмӕ иу хатт дӕр зӕгъӕм хосы отрядмӕ бирӕ фылдӕр ӕмбӕлд. Афтӕ куы уаид, мӕнӕ лӕппутӕ зонынц иу сом дӕр нӕдӕр бюджеты фӕрӕзтӕй, афтӕ куы уаид в рамках инвестпрограммы уӕддӕр ӕндӕр исты, фӕлӕ уыдис ныхас мӕнӕ Олег Ильич хъуыды кӕны. Зӕншеня фӕлтау шостыйтӕ исчиндӕр истӕимӕ бӕтты. Хъуыды кӕн. Хъуыды кӕн, сты хъуыды. Мӕнӕ райдауӕм, ӕмӕ уӕдмӕ исты. Молодежь. Молодцы. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды номӕй президентӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав. Дӕлхайы кусджытӕ ацы цаумӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты, банысан кодта уый. Уӕлдай бузныг сымахӕн, афтӕ мӕнӕ кӕфӕ кастысыттӕм. Хосы хӕстон лӕппутӕн, хӕстон отрядӕн особенно вӕсӕрӕгон бирӕ хӕстӕ никуыд нӕма. Ахӕм профилон дӕлхайадӕн къазарматӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы фарстыл ныхас цыд бирӕ азты дӕргъы. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Гӕбӕраты Алим банысан кодта, зӕгъгӕ, проект сӕххӕст кӕнын бантыст президент Гаглойты Аланы ӕххуысы фӕрцы. Загъта йын бузныджы ныхӕстӕ. Хӕстӕй фӕстӕмӕ нӕхи къазарма махӕн никуал уыдис. Ӕрмӕ Октябрьский венгеры палаткаты фӕсардӕстӕм, стӕй нӕ солнечный ма кодтой, уым дӕр нӕхӕдӕг фӕфыдӕбӕттӕ кодтам, сидӕртӕ фӕрыстам. Шастерон фестӕм, стӕй нӕ мӕн ардӕм ӕркодтой, мӕн ам иуылдӕр, абоны бон иуылдӕр иуран стӕм. Тренажертӕ дӕр уым сты, кроваттӕ дӕр мӕ, алчидӕр ӕй мӕн ӕхсӕв фӕрсымӕ, сымах фӕрсымӕ, мӕн разымӕ, алкӕмӕн дӕр, алкӕсырутӕн дӕр йӕхи къазарма джинисмӕ, дӕр алчидӕр. Лӕппутӕ сулӕфджысты, ротӕ сомдыло. Дӕлхайады кусджытӕ бирӕ азты уӕвынад кодтой зын уавӕрты. Ныр сӕ ныфс ис, рӕхджы ног къазарматӕ ифтонг кӕй ӕрцӕудзысты ӕмӕ сын кӕй уыдзӕн ӕппӕт ӕмбӕлон уавӕртӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан фембӕлд экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕтимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы министр паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдта 2006-2030 азтӕн республикӕйы социалон-экономикон рӕзты паддзахадон программӕйы проект куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдзырдтой экономикон рӕзты къабӕзтыл инвестицитӕ ӕрбангом кӕныны мадзӕлттыл ӕмӕ царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг Дыгъуызты Игоримӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонӕн йӕ иузӕрдион службӕйы ӕмӕ тохы быдыры йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ирон лӕг йӕ мыггаг, йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ наци уарзынӕй аргъ кӕны. Иу нымайнаг. Ирон хъуыддаджы мидӕг дӕр дӕ фыццаг ныхас дын абон дӕр хъуыды кӕнын. Ӕз дӕн ирон лӕг. Ӕмӕ мӕн уырысы хорзӕхтӕ ис, искӕмӕй раздӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ фӕстийӕ дӕр никӕмӕй баззадтӕн. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзын, мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн аргъ кӕнын, ӕмӕ ахӕм лӕппутӕн мах дӕр алхатт дӕр аргъ кӕнын байдайӕм. Наградить медалью «Защитнику Отечества» Догузова Игоря Исааковича. 40 каналӕй фылдӕр, уыдон нымӕцы паддзахадон телеуынады канал ӕнӕкъуыхцытӕй ӕвдисдзысты республикӕйы ӕппӕт районты. Цифрӕйон телеуынад бауадзыны масштабон проект райдыдтой ӕххӕст кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл президентӕн хыгъд радта информаци ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕргълӕууӕг Джиголаты Хасан. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн куыстытӕ уагъд цӕуынц Дзауы районы. Дарддӕр цифрӕйон телеуынад кӕцы районтӕм бауадздзысты, уый фӕдыл Коцты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны районтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нымӕцон телеуынынадӕй. Специалисттӕ ныридӕгӕн райдыдтой проект ӕххӕст кӕнын Дзауы районӕй, цыран хызӕгмӕ баиу кодтой цалдӕр хӕдзары. Куысттӕ райдыдтой Ленингоры районы цӕрӕг ацы аз 12 сентябры. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко куы бахатыд, уӕрӕсейаг каналтӕ сӕм кӕй не вдисынц, уый фӕстӕ. Кириенко ныфс бавӕрдта цыбыр рӕстӕгмӕ фарста скъуыддзаг кӕнынӕй. Масштабон проект ныридӕгӕн реализаци цӕуы. Ӕнӕкӕрсыдысты форуммӕ. Иуӕй хъуыды кӕнут ацы фарстайы систа Ленингородӕн дӕр уыдысты дӕлӕ форумы, даже ма мӕнӕ подворитӕ куы уыдысты районитӕн. Ленингородӕн ӕй куы фехъуыстой, афтӕ дам иу сылгоймаджы уыцы проблемӕимӕ рахызтимӕ. Сергей Владимирович йӕхӕдӕг афтӕ вопрос решен, значит, дайте чуть-чуть время, ӕмӕ доведем до конца. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бастдзинады ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты хуссарирыстойнаг комитет бакуыстой Уӕрӕсейы нымӕцон рӕзты министрадимӕ ацы фарстыл. Хуссарирыстойнаг фарс радта информаци республикӕйы ӕппӕт районты ӕрхӕсгӕ абонентты нымӕцы тыххӕй. Кириенко куы рцыди, уӕд хъусы фарстайыл сӕрӕй куы райдыдтам дзурын, уӕд дзырд цыди нырма 500 сынофтӕдзӕни, 500 хорошо, 500 ӕххуыс. Фӕлӕ 500 ӕрхӕсс мӕ куыд вӕййын байдӕ, иу районы фагысудженимӕ иуӕн хорз цардысты, иннӕтӕ дӕм хъыгӕй баззадысты. Поэтому мы поставили вопрос, давай, значит, районтӕй райсӕм информаци. Районтӕй мӕнӕ Джиоев Куслан Муратович, замглавы администрации. Через него мы затребовали информацию. Русский мир-ы спутникон антеннӕтӕ ныридӕгӕн ӕвӕрд цӕуынц хӕдзӕртты. Сӕ фӕрцы ӕвдисдзысты 40 телеканалмӕ ӕввахс. Уыцы нымӕцы паддзахадон телерадиокомпани Ир. Нымӕцон эфир ныртӕккӕ ахсы Хуссар Ирыстоны 92% бӕрц. 92% у нас охват на сегодняшний день. А остальное мы сейчас делаем антеннами. Уже получили 700 антенн, 300 получим после Нового года, может еще до Нового года. А потом еще 500 заказали. Мы все это посчитали, полностью мы охватим республику. Гаглойты Алан бахахх кодта спутникон антеннӕтӕ лӕвӕрд кӕй хъуамӕ ӕрцӕуой нысанмӕздӕхтӕй. Районы администрациятимӕ плотный дӕр кусын. Уый тыххӕй мӕ районты чи куыд тыхстдӕр ӕмӕ кӕм зӕрдӕ уавӕрты сты, уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, фӕлӕ бынаты администрациятӕ хуыздӕр зонут. Ӕмӕ с учетом их информации дӕр архайдтой кӕнынад. Кӕмӕндӕр триколор антенна лӕууы, ӕмӕ дуно джохам антенна вӕрысны. Йӕ фарсмӕ цы хъӕугӕн, то иу антенна дӕр нӕй. Мӕ куыд расӕрджын афтӕмӕй. Мемӕ разысту телевизор. Хорошо менеджер иу хъӕуӕн вӕрӕ. Пошытта хъӕумӕ, условно говоря, сӕс хӕжорис, ӕмӕ фонджан лӕууы триколортӕ, 15-ӕн то иу дӕр нӕй. Уӕд хъуамӕ 15-ӕн сӕвӕрӕм, афтӕ нӕу? Обязательно. Мы так и делаем. Стӕй кӕд нынджы баззайа, уӕд сӕ иуылдӕр сын сӕ радтам иннӕтӕн дӕр, фӕлӕ мах ирӕм хъуамӕ бынтондӕр кӕмӕн не вдисы, фыццаг лӕууы. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ банысан кодта, эфиры цухдзинад кӕй у иумиаг проблемӕ ӕппӕт районты дӕр. Ленингорский районы мӕнӕ поселокӕй мидӕмӕ куы Дзимыры комырдӕм, уӕдчы уыдис станцӕ мегафонӕн дӕр. Стӕй, значит, сӕрджыты ныхасмӕ гӕсгӕ арв ныджджавта. Чидӕртӕ басыгъдис. Ӕвӕццӕгӕн вещание передатчиктӕ дӕр уым лӕудысты. Ӕмӕ уым дӕр уый тынг стыр проблемӕ сын у. Все это зафиксировали. Президент цымыдис кодта, куыстытӕ цал адӕймаджы ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕмӕ бахӕс кодта, цалынмӕ боныгъӕд хорз у, уӕдмӕ монтажгӕнӕн процесс фӕтагъддӕр кӕной. Шалгруппа куыстин ерын по установке. Ирен астӕккӕ хӕдзӕй кусы 40 адӕймагы, считай, 40 бригадӕйы тыххӕй иунӕгӕй тывӕрынч. Маманӕм ноджы запасы 60 группа уыдон та сурматчагам Георгиевчестам разные направления. То есть Ленигорский. Уымӕ фӕрцы ном зымӕг ухуӕнбор гӕнӕн любой удар мит райдо, ма мит удун малвӕрджыст. Мы давайте максимально тохчами шос фылдӕр суспевать кӕнын. Шесть антенн. Шесть антенн мы поставили. Пока. Пожалуйста, Джиголаты Хасан ма бахаста фӕндон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕн дӕр спутникон эфирон комплекттӕ сӕвӕрыны тыххӕй. СВОшниктӕн хъӕуы, фӕнды мӕнӕ инвалидтӕн фӕнды сӕвӕрын. Даже если вот ирын горӕты хуаххачын иуылдӕр нӕ, ма кӕд даже горӕты дӕр сты, уӕд как бесплатные вот номера, афтӕ нӕ фӕнды сӕвӕрӕм сын. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарстыл ӕруынаффӕ кӕной йӕ официалон минӕвӕрттимӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы фӕдыл. Коцты Зӕринӕ, Владислав Пащенко, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъды абон. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Гӕцойты Аланы, кӕцы у этникон ирон ӕмӕ Таджикистаны ӕмбӕстаг. Уый цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ бирӕ рӕстӕг баззад Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн нейтралон зонӕйы ӕмӕ йӕ арӕнӕй нӕ уагътой. Абон ын бантыст Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын, уый фӕнд кӕны ам ӕрбынат кӕнын. Абон президент Гаглойты Аланы фӕрцы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Гӕцойты Алан Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн нейтралон зонӕйы 5 мӕйы арвитыны фӕстӕ. Президентыл фембӕлд йӕхӕдӕг ӕмӕ ирон зӕххыл ӕгас цу загъта. Очень рады вас видеть. Слава Богу. И спасибо огромное всем. Индира Эльбрусовна, Робия Тодоровича и всем ребятам, которые приложили руку, чтобы вы сегодня находитесь на родине. Работу мы вам уже нашли. Знаем, где остаться, тоже есть. Гӕцойты Аланы хабар йӕхимӕ раздӕхта ӕхсӕнады хъусдард, уый дӕргъвӕтин рӕстӕг фӕцард йӕ автомобилы ӕмӕ фӕцудыдта йе нӕниздзинады аххосаг уыд уый мидӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ бацӕуыны бар лӕвӕрд кӕй нӕ уыд. Иу хистӕр лӕг афтӕ, шаладемаг доме его история ис. Поэтому вот алымӕн дӕр куыд адӕймаг, афтӕ йӕхи суӕтты история. Там все преграды преодолеваются. Мӕнӕн ноджы иу цӕвиттон, иу пример мӕхӕдӕг федтон. Изначально казалось всем, что практически эту задачу невозможно решить. Ӕхсӕнадон архайджыты, сӕрмагондӕй Гӕболты Индирӕйы фӕрцы Аланы хъуыддаг рабӕрӕг ӕмӕ фӕхӕццӕ ӕмбӕлон инстанцитӕм. Сӕ нымӕцы президент Гаглойты Алан дӕр. Гӕцойты Аланы ныридӕгӕн сифтонг кодтой цӕрӕнуатӕй ӕмӕ машинӕ цӕрын нал хъӕуы. Без вашего участия мы бы не смогли решить эту проблему. Спасибо вам за гуманизм, за человечность. Вот это наше общее вот хорошее дело и победа, мы все очень рады. Немає урни. Немає урни. Ничего, все, все будет хорошо. Гӕцойты Алан цард Таджикистаны 30 азӕй фылдӕр. Ацы сӕрды йӕ бон не ссис Уӕрӕсемӕ бацӕуыны гӕххӕтт райсын. Фӕнд кодта Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын, йӕ бинонтӕ кӕм цӕрынц, уырдӕм. Сӕрдӕй фӕстӕмӕ цард йӕ машинӕ нейтралон зонӕйы Уӕллаг Ларсы уадзӕн пунктмӕ хӕстӕг. Ныр ын тас ницӕмӕйуал у ӕмӕ ифтонг у алцӕмӕй дӕр. Цӕрынӕн ӕй цы хъӕуы, уый нымӕцы райсдзӕн ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс дӕр. Сразу после встречи Минздрава поручение мӕн йӕ кӕсу. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ йын радтой цӕрӕн бынат ӕмӕ куыст. Гӕцойы фырт йӕхӕдӕг дӕр стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йе ххуысы ӕмӕ фарсбалӕуды тыххӕй. Уый ма бахахх кодта, республикӕмӕ йе рцыд кӕй ссис иууыл хуыздӕр ногазон лӕвар. Благодарность за многолетнюю мою мечту попасть в Южную Осетию. Сейчас я как бы считаю, то, что у себя на земле. Официалон хайы фӕстӕ фембӕлд адарддӕр ис ӕнӕформалон уавӕры цай нуазгӕ. Уый фӕстӕ фембӕлды хайадисджытӕ фембӕлдысты журналисттимӕ. Родом я из Республики Таджикистан. Очень много лет мечтал попасть в Южную Осетию. Благодаря президенту Южной Осетии Гаглоеву Алану Эдуардовичу моя мечта сбылась. Приехал, встретили меня очень хорошо и тепло. Всем благодарен. На границе я провел 5 месяцев почти. Это были серые дни, которые разделяли меня с семьей, с детьми. Во время встречи с Аланом Эдуардовичем мы уже для него подобрали место. Он великолепный моторист, великолепный, да. Уже место определено, где он будет работать. И будет заниматься своей профессиональной деятельностью. Когда мы увидели эту ситуацию и начали связываться со всеми, все общественники, все люди очень активно отозвались, все хотели решить эту проблему, но дальше все равно без вмешательства, без личного участия президента Южной Осетии все наши усилия не могли бы увенчаться успехом. Гӕцойты Алан стыр ныфсытӕ бӕтты йӕ ног цардимӕ. Ӕмӕ ныр фидарӕй уырны, хъысмӕты ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвӕрттӕ ӕцӕгӕй дӕр кӕй ӕрцӕуынц ног азы къӕсӕрыл. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ног азӕй хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕн фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ куыстмызд. Уый тыххӕй абон сӕрмагондӕй кусджытӕн фехъусын кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ацы сферӕйы ӕрвылбон дӕр чи фыдӕбон кӕны ӕмӕ горӕты уынгтӕ ӕмӕ фӕзуӕттӕ сыгъдӕгӕй чи дары, уыдонӕн. Сӕхи рады хӕрзарӕзтады кусджытӕ бузныг сты президентӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ сӕ фидарӕй уырны, ныр сӕ мыздтӕ кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, уый. Абон райсомӕй Хуыбылты Валерийы номыл парчы тезгъо кӕнгӕ Хуссар Ирыстоны президент фембӕлд парчы фӕзуат чи ӕфснайдта, хӕрзарӕзтады управленийы уыцы кусджытимӕ. Президентимӕ ма уыд хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Кусджытӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕной. Гаглойты Алан ныфс бавӕрдта, ног азӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзтады кусджыты мызд кӕй ӕрцӕудзӕн индексацигонд. Мы очень извиняемся. Все все прекрасно понимают. С Нового года уже мы на Дальше будем стараться еще. Я думаю, что до 30% Президент лӕмбынӕг байхъуыста кусджытӕм, зӕрдӕбын бузныг сын загъта сӕ уӕззау, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ куысты тыххӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзӕфснайд уынгтӕ ӕрмӕст ӕнцонвадатдзинады нысан не сты, фӕлӕ ма сты алы горӕты цӕсгом дӕр, ӕмӕ уый та у ахӕм ӕнувыд кусджыты архайды фӕрцы. Уӕ фыдӕбон уын алчидӕр уыны, ӕмӕ ӕрмӕст ам нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн горӕты. То, что нӕ фаг кӕнут, фӕлӕ уӕддӕр горӕтмӕ уӕ хъус дарут. Нӕ сыгъдӕгӕй дарут, уый алчидӕр уыны, мӕ уын стыр Гости, когда приезжают, вот это отмечают. Все отмечают, все до единого. Хозджытӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, фӕлӕ махӕй дӕр, иу адӕймаг дӕр ахӕм нӕй, уӕ куыст ӕмӕ горӕты сыгъдӕгдзинад чи нӕ уыны. Так что уын стыр бузныг, мӕнӕ нӕуӕг азон хорзӕй сымбӕлӕт, ӕмӕ уын уӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕндзысты. Вот нӕмӕнгӕй. Ӕхсӕнадон фӕзуӕтты сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзарӕзт чи кӕны, уыцы кусджытӕ кусынц ӕрвылбон райсомӕй изӕрмӕ. Хӕрзарӕзтады кусджытӕ бирӕ хатт бахатыдысты ӕмбӕлон органтӕм сӕ мызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй, фӕлӕ сӕ курдиӕттӕ ӕнӕхъусдард баззадысты. Алы президентмӕ дӕр хатыдыстӕм, алкӕмӕн дӕр, фӕлӕ баныфс-иу нывӕрдтой, фӕлӕ нын ницы ницы нын кодтой. Мӕнӕн ӕй сарӕзтой. Мӕнӕн Гаглоев Алан, нӕ президент, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, баныфс нын нывӕрдта, мӕнӕн 20% фӕфылдӕр уыди. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, тынг, тынг, тынг ныфс нӕй. Сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ ӕвӕрццаг хайбавӕрд хӕссынц хӕрзарӕзтады кусджытӕ. Сӕ фӕрцы алы райсом дӕр рахизӕм ӕфснайд уынгтӕм, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕй алчидӕр хъуамӕ аргъ кӕна сӕ фыдӕбонӕн. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дӕрддзӕф районты цӕрджытӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ аразын. Ленингоры районы нырмӕйы бӕрц кусы фыццаг паддзахадон афтек. Йӕ баконд хорзырдӕм бандӕвта ӕмбӕстӕгтыл. Хосты ӕргътӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты къаддӕр, стӕй ма дзы фадат фӕзынд льготон медицинон препараттӕ исынӕн дӕр. Ахӕм паддзахадон афтектӕ гом ӕрцыдысты ӕндӕр районты дӕр. Тыбылты Эльвира бӕстондӕрӕй. Ленингоры районы рынчындоны мидӕг байгом паддзахадон афтек. Цӕрджытӕн ныр сӕ бон у хостӕ балхӕнын къаддӕр ӕргътӕй ӕмӕ гарантиимӕ. Алы районы дӕр паддзахадон афтектӕ саразыны хъӕппӕрис равдыста республикӕйы ӕнӕниздзинады министрады къухдариуӕгад. Афтек кусы рынчындоны иу мӕйы бӕрц, ӕмӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕ уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цӕрджытӕн. У нас жизненно важные лекарства, которые людям ну, нужны. Люди тоже довольны, что у нас аптека открылась. Цены тоже у нас хорошие. Паддзахадон афтечы сӕйраг хорздзинӕдтӕм хауы ныллӕг ӕргътӕ ӕмӕ ӕввахс кӕй сты, уый. Уыцы фактортӕ сты уӕлдай ахсджиаг пациенттӕн ӕмӕ амбулаторон рынчынтӕн. Паддзахадон афтекы ма райсӕн ис льготон хостӕ дӕр. Рынчын лӕг ӕрхиздзӕн мӕ балхӕндзӕн, цыма уартӕ рацу-бацу кӕна мӕ урчырдӕм мӕ иннӕрдӕм. Уымӕн да фӕдзура кӕмӕдӕр ма кац хосмӕ хъӕуы куы рафыстой мӕ зӕрдӕ хӕдтӕг балхӕндзӕн. Ног паддзахадон афтектӕ, кӕцыты архайынц уӕвӕг медицинон уагдӕтты, байгом сты Дзауы ӕмӕ Знауыры районты, афтӕ ма горӕт Къуайсайы дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сыхӕст уыдысты сӕ ногазон бӕллицтӕм. Паддзахадон телеуынынады райдыдта ӕрвылазон хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты заз бӕлас». Дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр сывӕллоны абон сӕ бӕллицтимӕ фыстӕджытӕн ӕрцауыгътой ног азы сӕйраг символ заз бӕласыл. Чысыл хайадисджыты зӕрдӕтӕ ма бахъӕлдзӕг кодтой зарджытӕй ӕмӕ кафтытӕй. Зымӕджы ӕрцыд ӕрмӕст уазалӕй нӕ банкъарӕм, уӕд фенхъӕлмӕ кӕсӕм диссӕгтӕм. Уӕлдайдӕр та, ӕцӕгӕйдӕр сыл чи ӕууӕнды, уыдон. Митын Дадамӕ фыстӕджытӕ ныффыстой Дзауы ӕмӕ Цхинвалы скъола-интернатты райдайӕн кълӕсты ахуырдзаутӕ, Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ, стӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы фӕмардуӕвӕг ӕфсӕддонты сывӕллӕттӕ. Диссӕгтӕ та куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрцӕуынц уым, ӕппӕты зӕрдӕ сыл кӕм ӕууӕндынц. Диссӕгты кой кӕд кӕнӕм, уӕд нӕ бон нӕу дыууӕ ныхас ма зӕгъын нӕ назбӕласы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Тагъд нӕ назбӕлас байдзаг уыдзӕн сывӕллӕтты бӕллицтӕй, кӕй ног пурти хъӕуы, кӕй та ӕндӕр хъазӕн. Анна, ды дӕр ма мын ӕй раргом кӕн, цы бӕллиц дын ис? Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты бӕллицтӕ сыххӕст уой. Алы дамгъӕ дӕр ис чысыл бӕллиц, алы сывӕллоны рӕнхъы дӕр ис ныфс, диссаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Иутӕ бӕллынц велосипедмӕ, иннӕтӕ та куклатӕм, аннӕтӕ та смартфонмӕ. Иуӕй-иутӕн сӕ бӕллиц у дохтыр суӕвын, иннӕтӕ та хуымӕтӕджы бӕллынц ӕнӕхӕстытӕй дунемӕ. Фӕлӕ алы фыстӕджы дӕр ӕрмӕст лӕвар нӕ курынц, фӕлӕ ма сӕм цӕмӕй байхъусой. Ӕз ахуыр кӕнын интернеты ӕмӕ второй курс ахуыр кӕнын. Ӕз мӕхи дохтырты дзӕбӕх ахуыр кӕнын, мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ митын дӕр ӕрхӕсса подарок. В этом году я вел себя хорошо, я получал пятерки. Я хочу, чтобы Дед Мороз принесел мне подарок. Ахуыр кӕнын дзӕбӕх цъусголи митӕ кодтой, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын митын додо мӕ лӕвар ӕрхӕсса. Сывӕллӕттӕ Митын Дадамӕ цы фыстӕджытӕ ныффыстой, уыдон ног боны бӕласыл сауыгътой ныфсимӕ, алы фыстӕг дӕр кӕй бафиппайдзысты ӕмӕ сӕ фӕндон кӕй сыххӕст уыдзӕн. Сывӕллӕттӕ ма равдыстой концерт сӕ уарзондӕр артисттимӕ. Сывӕллӕттӕм куы байхъусай, уӕд бамбардзынӕ, ног аз сын ӕрмӕст бӕрӕгбон кӕй нӕу, уый у ахӕм бон, ӕмӕ дӕ уырны, диссаг кӕй ӕрцӕудзӕн, хӕлардзинад кӕй ӕрыздӕхдзӕн, алы сывӕллон дӕр кӕй у хъусдард, хъармдзинад ӕмӕ худдаггаг. Ӕмӕ кӕд конвертты фӕндиӕгтӕ сты хуымӕтӕг, уӕддӕр сӕ зыны ӕнӕхъӕн дуне, кӕцыйы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ диссагмӕ. Ӕмӕ чи зоны, растдӕр мах баххуыс кӕнӕм уыцы диссаг ӕрцӕуынӕн. Алина Елфимова, Чехойты Альдинан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ног аз ӕрыввахс кӕны. Театралон фӕзуатмӕ ӕрластой 80 метры бӕрзӕндӕн заз бӕлас, кӕцы уыдзӕн Цхинвалы ногазон сӕйраг атрибут. Уый ракодтой Дзауы районы Хъемултайы хъӕуы хихджын хъӕды. Бӕласыл цӕуы ӕппынкъаддӕрӕй 90 азы. Ацы бӕласы мыггаг Ног азы бӕрӕгбоны сӕйраг атрибутӕй ӕвзӕрст ӕрцыд уый тыххӕй ӕмӕ у тынг фидар, дӕргъвӕтин рӕстӕг фӕлӕууы ӕнӕ аивгӕйӕ. Мӕ иутӕ боны фӕцагуырдтам, алы бӕлас нӕ бӕззы елкъайӕн. Ӕмӕ бирӕты фӕцагуырдтам, мӕ ссардтам ме хъилмутай хъӕды уӕлейӕ, уалӕ хохыл. Фӕндаг ӕм скодтам, ссыдыстӕм ӕм, ралыгӕй кодтам, баххуыс нын кодтой, йе скъаватор ӕндӕр ӕм мӕ сывӕрдтам, мӕ раластам. Мӕ йӕм нӕ низӕй кӕсӕд Цхинвалы адӕм иууылдӕр, амонд сын ӕрхӕссӕд, нӕ ӕгас сын алы дзӕбӕхдзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд мӕ сын сӕ машы бахӕлӕг кӕнӕд нӕ ирӕттыл, нӕ хуссаристыл, нӕ фалӕрдыгон ӕфсымӕртыл дӕр. Мӕ нын нагдзинӕдтӕ хӕссӕд. Ӕмӕ ныр та базонгӕ ут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн мит. Къуайсайы бонӕй 0 градусы, ӕхсӕвы та минус 2 градус. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы та минус 1. Знауыр районы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы та 2. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.